Go. Hello. Kewan, apa mula? Hi. Sure. Hi. Eva. And then? Hi. Couldn't you knock? Hi. Hindi nag-solve na honey. What's up? Yeah, kasi po na. Great. No. Oh. What's up? Great. Oh, once was a shop. Okay, talk to me. Can boyfriend also go this? That's a boyfriend. Okay. Oh, when like since that day, apparently, and I'm going to go and come back. Ejulunga ezemlo phone nasibaba wasendula message girelo tsutsulu sara bi text tsa nile nikuthoma lona noro usanya kombone nyimo so lo mo keep le serious maske ntosha borona nagana lena ne go hopotsa. Okay. My chocolate. Honestly, September. Kakulu futhi kodwa. Tata, samthatha ibona. Dumelo, Salva busy with something. Not now. Of course. Certainly. Of course, Dad. You always promise to play soccer with me. Dumelo. Can you manage Saudi guy? Dumelo house no. But Dad. Dumelo, I'm not going to repeat myself. Hey, Sis Nogo, how are you? And thank you for running our place with Dad. You really did a good job. Are you happy now, Dad? Uncle no. Kulon sorry le mitsoro mana. Akutsori tseneki. Tata boru budisteke mai muspela chuma chaba. So na nonsense. Asintini gitu telarita. So kalau sola kila nala sana. Yo, don't touch. Siza ukuna steta nyime. Thanks. Bengamela ngapha izofika. Kodwa Nkosi. Obvious, nosinurunga uxolo samoliwane. No way. Oh, hlala phansi. Ndikuintroduce kumbani. Sonde. Mbali. Bukangilo umngane wami asesikoleni. And then kumbali ke lo mntana. Oh, hello, Papa. So, didn't mama. I say it was Shiako. Yes, in Fanny got it. But you want it done. Tayo su izumbali so king awanya motadi tamtsoyo. Oh, not really, but okay. Never job and never did mom. But can anything near Fanny Yo. Kwa indlela lijongana ngayo sana and nomama xa thetha ngapha endlini indlela anxuma ngayo. Mbali, into wonisisi. Ndicela ukusishela nci. Okay. Yeah. Yo, askisi. Indlela aziphethe ngayo. Relax. I'm offender. Ene tayo su utlore ho laka nna wa blusha. Uyaxoka umbala ikhona ithethayo. Mara orore kono bonoro. Nale fire bona utlwa ne tsone se ke tsamaya ke tlo create na go rena lona re bolelo bona. Okay. Sure. Okay. Sure. Tlo phone ya lenga. Sure. Hayi mama ndiyaqalisa ndompendiza ukuba nice kuye but
Hayibo engathi watch yakhe nje loyiphethe. Yho, ulibele. Khanga ke mba andikubizeli loo nto. Ithi ndiqala lo bhuti bela asijule. Kayondenzela inhloni. Yho, kusibeni pheke indaba zabantu abadala mbali. Okay. Listen. Ingene ndikubuzelana kutheni uye kubuntu akenzi stay kangaka. Hayi mama. Ndimuntu berongo like ubuntu uye explain ubana i-cousin yakhe leya and bahlala bonke ngokwephayana. Yithi uyadlala? Mama. Yabona mntana wami ndazi nozothi udom nokublind nokwenzeka ntoni na. Yazi awungifuzanga. Ufuze ngapha egiyani kulo tatakho. Ingqondo yakho umvuna kanjani umuntu akudlala? Yandibona mina azondivumela abafana abandlale ndimi udlala bona. Ungathi ngomuntu akamadile into engxeke. Hayi mama. Kodwa ndim umuntu oyerongo mos mama. And bengicela fanele uba ubuntu umamkele ngoku mama yintoni nasana na. Ufuna ndithini? Ndiwuyeke udlala ngobuntu ndijongile. Mama, yazi ngiyacela doch. Ndicela ukundiyeke ndike ndenze impazamo. Ndiphinde ndizilungise. Ndifunde futhi kwakuzo. Wenza impazamo. Jonga ke nompazamo. Ndicela uzungathi xa zikujikela ngapha. Ubuye uzubaleka kumadini because mina ndisazi ngene. Andiyandiva. Buntu. Sanibona mamezana. Hi baby, ungazohlala phansi. All right baby. Buntu. Nana ka uhambe pha shop undithengela noba i-grandpa ndivangathi ndiphethwe yintloko nyana. No, khululeka mamezala. Ngizokhamba yana naye. Hayi mkhwenyana ungakhathazeki ndifuna ahambe fast azawukhawuleza buye uyaqonda. Akulungile. Relax baby. Zabuya manje. Hey mamezala, namhlanje kuyabanda. Hey. Buntu. Kangiqala udlala uphi umdlalo wena nomntana? Mamezala sokhuluma ngani ke manje? Xa ndijongile apha ubhalwe silima or siphukuphuku. Uyakhumbula ndisithi kuwe uyabona ubukho wakhalisa umbali nawe uzawukhala. Anti uyakhumbula la mina? Good. So utheni ujolela umbali? Hayi mamezala, mina ngimjolele umntanakho. Umbali angimjolele mama Diya. Uyabona le ntombazana le esendlini le ngiyafunga ukhazini wami mamezala. Futhi nawe imbali yakwazi lokho. Ngiyacela mami usale weza lapha endlini lapha. Wazokuhlangana nale yakhazini yami. Ngiyathembisa mama angimjolele umbali mina. Ne? Yabona ke Buntu uba uyandibhayisisa sizamxabana. Ngibhayisisa mamezala. Good. Mamela, read my lips. Uba uyandixokisela Buntu. Yayibona le nto yakho? Ndakuyibamba nqaku ngalawo mazinyo ndiyinhlanhlathi. Ungabi nayo ndiyijule pha xa ikusokolisa. Mama. Khawulezile. Yho mkhwenyana kuyabanda mani. Ndabona sokusa. Ngikile right? Hayi ndithi Ubuntu ngezijosi zakhe. Hayi. Yandathi ifoni yakhe yenzani? Mkhwenyana. Ufanyeza because ndinike ixesha ndithi nihlale nikhe nincokole. Ubuntu ngathi nephango elimphethe ukumenzela ithi. Alright. Ndoni mama tshela kungathi iphazamisile. Hayi baby, mina ngiright isithando sami. Yabona mina nomama wakho besikhuluma ngaloko lo cousin wami lo. Umshana wami lapha endlini. Hayi ngiright baby, ngiright. Xa usho kanjalo ke. Okay, it's fine. Ndikwenzele into ethoyi. Hayi baby. Baby ungangenzela. Sawangenzele baby. Yho, inkulu nje usho ngumama kakhulu. Ayisani. Hayi, Ghost. Kana nawe borobha so.
every time sidlala uyaroba wena ya bafo Hola ba. uyakhumbula ukubuta ngalo umyesisi ekuseni ngifika la Ke bafo. nang la phambi kwakho ipotshotsho laka Ngiyambona. usanda ligama ngele ngithembe yena angiboni umuntu la sunny side ngibona yena kuphela Lisanda baby lo ngimsiza ngintuthu wami tobahlala nami kwisikhashana It's nice to meet you, Mrs. Welcome to Sunset. Msizi man. Nishoni nangaze nahlangana somewhere. wana angayimosha ghost basho bahlangana kuphi umatelaphi imsizo nocala kumbona ngami la awusuyekele kubhetha manje Uto nje wena sinesha. baby mara kahle kahle usho vele ukuthi ungicolele like forgiveness vele baby ngikucolele vele bona ngiyathi ngideserve icolo lakho yabo after ngikulethe la wahlala wedwa ngangabuyi but ngiyathembisa izinto kulungisa lo wathi ngicethele igame yabo No, don't worry, baby. I'm not going to talk about it. alright Yeah, so I will sit here. Usho hawu baba. Yini right? Ya ngi-right. ngihamba njalo amara bapasithothi sigeme ukugcina Ngisadinga i-rest enyanga. Hayi ngiyabhoza yami man. Hayi akusale wena nosikhukhukazi. Hayi. baby senisoyithuka sesingakhadi sisichubachubekile Mina ngikazudlala ngizokufundzisa ungawari wena uphethe mina ngizokufundzisa awuthi ngibona uphethe kanjani lapho okay Eish. Yo, msizi. What are you doing? Son. Khambani. Yini inkinga yakho? Yazi ubona le game inyani uyidlalayo wena. Yazi ukuthi ingozi kangakanani wena. Bayicaba lento yenzayo. Yabona lento xa umuntu uyayichuna lesikhukhukazi. Uyokusiza ukuthi uyiyeke wena. Kanti wena kahle wena ubani? Ngoba ungazi ibhayi wena. Ngibona yonke into wena. Uyabona lento eyichunayo le lesikhukhukazi wena. Angazi ubani ufuna bani. Mawabona into kumele uyiqala. Ngibona yonke into. Ngiyaphinda vivi. Udlala ngomlilo wena. Uyabona ibhoza yami ngiyayicaba. Kade ngithesha nayo. Uyabona ukuthi uyifamily noma usuyifamily. Uzocisha. Yes. Uyangizwa? Bela. Mama, uthenga phi inwambe futhi uthenga sekinathi? Uyayazi mntana mfanele nisebenzile. Nama ndikuthanda uhlala ngaphandle kwenu. Uyakukhumbula wena notatakho. Angiqondi ukuthi yakhumbula la yana. Tumelo, hayibo wayesitsho kanjani? Tata kaTumelo. Tumelo uthi awunikhumbuli xa ndilapha. Ingabe inyani na? Baby, ndithetha nawe. Solo, usothini? Utumelo uthi xa ndingekho apha awunikhumbuli. Into omxelele yona le? Hello sis. Ngayengena. Ngibona sis. Ngibona. Ngingakunceda? Hayi, ndicinga ndisemnyangweni wrong. Hayi mama, ushoma katata lona. Tata, ushoma kulapha. Oh. Uchomi. Sisi awushoma ngumnyango wrong lo.
Bulelo, get letter from Mtanam, I'm your dana. Okay, Dad. Mungu, kupolotse na robot. Please kupolotse. Hey, khatini wash. Yebo, ndishakathumela kwenzeka ntona. Wayile ntombazana, fihla wash yakho. Explain. Kupolo mnefat. Please kupolo mnefat, relax. Wena bokangu ucinga uba ungubani na wena na thetha nami ngale ndlela uthetha ngayo uzisa amantombazana endlini yam 2 minutes nje ndingekho khona umfundisa ntoni unyana wethu onopatazana baseSunnyside uyayisebenzisa khona ikhondom ndithetha nawe bhuti So Bulelo tlo nkutlwela ke bolelo re ke tsamaya go tlolo bolelo liwana. yabona but if uphume ngalamnyango unganiphendulanga ungaphindi ubuye up and I will make sure you'll never see your son again. I'm telling you. Kupolo mele re tsamaya. Bokang ndithetha nawe uyaphi Bokang ungaphindi ubuye apha ndihamba nalo mntana uzuphinda umbona. Yes. Hey, pakisha impahla zakho wena. Bakisha impahla zakho siyahamba kusasa lo usayo akazuphinda akubone lowa nombo Tumelo ngicela uze apha mntana mkhalezisa yeka lento uyenzayo iza apha hlala ngicela ngotata wakho uyabona masukuthi kwenzeke ngotata wakho Utheni ungamfoneli uthethe naye? ndimfonele njani ehambile ndishiyile ekhethe unopatazana kunam hayi ngomso siyahamba andizohlalela le ntombi Mina ndifuna uhlala notatam, umnandi uhlala apha notatam. Senotshomi. Fanele ndihambile nawe ndizukwazi ukushiya uhlale naye egcwalisa yonke le drain yalapha eSunnyside endlini yam. Fanele ndihambe nawe ungenze izinto azenzayo andizithandi. Kodwa mama wakho fair. Ndifuna ukushiyeka afula notatakho ulwa notata. Iza kuchaphazela mntanami yonke le nto andifuna ufunda ii-actions katatakho. Sunnyside ayikho right usemncinci umntana esikolo uyambona ukhethe yena kunam endlini yam faka amantombazana amaninzi onopatazana onondindwa uyayibona ndiyacela pakisha impahla yakho sihambe mntanam ayikho le I will make sure sezaphinda akubone lo makahambe nalaa ntombazana ahamba naye mbopakisha msambe ibhegi yakho ndikwefinish into yale ndlu sabe mntanam